Lutaris hostia, qui selipandis hostium, bella premontus tilia, Daromor fair auxilium, onitrino Que Domino, sit sempiterna gloria, qui vitam sine termino, nobis donet in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngalan ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. Umawasin salamat sa imo saggod paman. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahonan ngaran mo, mapasamuya ang kahadian mo, kuyugon ang buot mo, digdit sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sarwal daw itao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, undi agawon mo kami sa maraot. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. Umawasin salamat sa imo saggod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kaman makasala ni pamibi mo kami ngunyan, saggod sa paghadan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. Umawasin salamat sa imo saggod paman. Pag-umaw na namaan, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inot ipanggayo ngaldaw saggod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na nga ipo kan sa imong pagkahera. Aninot na mamundo na misteryo ang pagpamibi ni Jesus sa tatamnan in Hitsemani. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuy ang kahadian mo, kuyugon ang buot mo, digdit sa daga, ninsiring sa Ang langit. sa mong kakanon, sarwal daw itao mo sa moyang ngunyan, asin patawadon mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, undi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog kakarahay sa mga babae gabos, sa sinurog pakarahayan si imong mahal
mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panakaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pagumaon na nama, ang aki pati na ni Espiritu Santo. Sering kang pagumaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw sagkod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orang gayo na nga ipukan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteryo ang paghampak kay Jesus sa hariging gapo. Amanya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin siring sa langit. Ang sa mong kakanon sa aral Dawit, aw mo sa muyang niya, patawaron mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihigdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umahon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pag-umao ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring ka itong pag-umaw, sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipapan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo ang pagkorona nintuno kay Jesus. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuy ang kahadian mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon, sarwal daw, itaw mo sa moyangon niya, nasin patawadon mo kami kan samon mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, undi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nentang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, asin norog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nentang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, asin norog pa karahayan si imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nentang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, asin norog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nentang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, asin norog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nentang Diyos, siyaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, asin norog pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nentang Diyos, siyaon sa imo.
Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pakarahayan si mang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pag umawon na namaan, aki pati ng Espiritu Santo. Sering kang pagumaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangayo nangaipo kan sa imong pagkaherak. Ani kaapat na misteryo, ang pagpaasa ni Jesus kang krus pasiring sa Kalbaryo. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya, ang unyam, patawaron mo kami kan samong makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang nantan Diyos yaon sa imo.
Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Pag-umahon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pagumawon ang Diyos Ama, ang Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo ng gayo kan sa imong pagkahera. Ani kalimang misteryo ang pagpako asin pagkagada ni Jesus sa krus. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon, sarwal daw, itao mo sa moya ngunyan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa moya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahayan si imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo.
Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kaman makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring ang pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong mga kasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nangayon punggayo kan sa imong pagkaherak. Tara Santa Mariang Reina, inaaning pagkaherak, tara kabuhayan, kahamisan, asin pinanarigan niya mo. Ika ang inaarang niya mo na mga isinobol na akin ni Eva. Ika ang pinag-aagahan niya mo na pinagbabako asin nananangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilingya kami kan mga mata mong mahihirakon. Asin pagkatapos kay ning pagsubol sa muya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na aking si Jesus. O mahihirakon, o maugayon, o mahamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami santay na ning Diyos. Ang anong papagkanigo na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, nan sa imong bugtong na aki hulikan sa imong pagkanitaw, pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Binalukat para sa mo ang balos niyan buhay na daing kasagkoran. Nagngangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa paghurup-hurup niya mo kan mga misteryo kan kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo ang sindang mga katukduan. Asin makamtan niya mo ang sindang kapanugaan. Huli man sa na Keso Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami sa ngaran ng Ama, Aki, Diyos, Espiritu Santo. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine. Be every moment thine.
magawit sa kaguranan, kamo gabos na uya sa kinaban, maumang magawit sa kaguranan, madya sa tumbangan niya, magawit na magma, madya sa tumbangan niya, magawit na magma. Sa ngaran ka na maas, sing kanaki, sing kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako niyaton sa tong makasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y ipamibi sa kagurang ng Diyos. Mayroong manlugod sa toong Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, kaheraki kami, kagurangnan, kaheraki kami. Kristo, kaheraki kami. Kristo, kaheraki kami. Kagurangnan, kaheraki kami. Kagurangnan, kaheraki kami. Mamibi kita. O Diyos, nahulikan sa imong espiritu, nagpasabong kay Santa Teresa, tanganing magpahiling sa simbahan kandalan, sa pag-ugid kan kalubusan, warasan sa mo na danay, napabasugon kan kakanon ng simong langit noon nakatukduan, asin maglaad sa pagmaot kan tunay na kabanalan. Uli kay Jesu-Cristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mato ka po sa paginanyog kan mga babasahon. Enot na babasahon, pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Galacia. Tanganing kita maging ligtas, ilinigtas kita ni Kristo, kaya magdanay na masarig, asin dai magpasakop giraray sa kauripnan. Ako si Pablo, ang nagsasabi sa indo, kung kamo magpasirkunsidar, si Kristo dainin halaga para sa indo. Giraray sa kuyang ipinapahayag, ang nagpapasirkunsidar, may katungdan na ang bilog na tugon o tubon. Alagad kung sa indong hinahanap,
ang katanusan na iyan sa tugon. Kamo nakasiblag ki Kristo, kamo nasa luwas kang grasya nin Diyos. Alagad kami sa tabang kan Espiritu, hinahalat mi ang paglaom na maging matanos, huli sa pagtubod ki Kristo, diyan ki Kristo Jesus, mayong halaga ang circumcision o daing circumcision ang may halaga, iyo ang pagtubod na ipinapahiling sa pagkamuot. Ini ang tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpukan gabos, kagurangnan pabutas ako ang sa imong pagkamuot. Kagurangnan paabutas ako ang sa imong pagkamot. Kagurangnan mapasakuya ang sa imong pagkamuot, ang kaligtasan na sa imong panuga, hari paghalia ang katutuuhan sa nguso ko, huli ta nagsasarig ako sa imong mga pagbuot. Kagurangnan paabutas ako ang sa imong pagkamot. Utubon ko ang sa imong kabuotan, sagkod paman, maglakaw ako sa dalan ning kaligtasan, huli ta nagsusunod ako kan sa imong pagbuot, simbag po. Kagurangnan paabutas ako ang sa imong pagkamuot. Ang sa imong mga pagbuot, nakakarangas ako, iyan gabos sa kong namutan. Sasambahon asin kamutan ko, ang sa imong mga pagbuot, paghuhurup-hurupon ko, ang sa imong katugunan, simbag po. Kagurangnan paabutas ako ang sa imong pagkamuot. Matindog po ang kabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Umaon ng Diyos, alleluia. Umaon ng Diyos, alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa iyong Espiritu. Pagrukyaw kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Dai pa si Jesus nakatapos na magtaram. Inalok siya ninsarong Fariseo na magkakan sa iyang harong. Naglaog asin nagtukaw sinda sa lamesa. Nagngalasan Fariseo kan nahiling na si Jesus, dahil naghanaw bago magkakan. Ang kagurangnan nagsabi sa iya, mga Fariseo, linilinig nindo sa luwas ang kopa asin pinggan mantang sa laog pano kamo, nin mga hinabunan na sin kasumbikalan. Mga daing supog ang naggibukan sa luwas. Bakong iyo man ang naggibukan sa laog, alagad ko ng limos na itinaon nindo, maghali sa laog, ang gabos magiging malinig para sindo. An marhay na bareta kan sa tong kaligtasan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Diyos marhay na aga po sa indo mga tugang. Ngunyan sa tuyang ginigirumdom ang asin sineselebrar ang buhay na banal ni Santa Teresa de Avila. Avila lugar sa Espanya. Namundag kan taon 1515. Asin ngunyan na October 15 sa tuyang pigsaselebran sa iyang piyesta. Nagadan sa edad na 67 years old. Minimidbid na doktor kan simban, bot sabihon,
maestra nin pagtubod. Ang sa iyang katukduan, nagdara nin mas mahiwas, hararom na pananaw, manungod sa satuyang pagtubod bilang mga Kristiyano. Naggibo siya nin mga lakdang tanganing reforma, mapakarayan sa iyang komunidad, mga Carmelites. Asin ang reforma, asin ano man na pagbabaagong dadarahon, o ang reforma, pagpapakaray, kalimitan, dipisil, bakong pasil ang pagdaranin reforma, taan kadipisilan na din na namatayan niya, iyo mismong pagkontra kan mga pag-iribahanan niya, mga kapwa niya madre. Pero kinaya niya ito dahil igwa siyang pinaghuhugutan na kadunungan, ning kadunungan na singkusog. Ano yun ang pinaghugutan niya? An sa iyang personal na relasyon sa kagurangnan. Tinutukdo niya na kung yaon ang kagurangnan sa sato, makakaya niya ito gabos. Ining katukdo na nakabase ini sa banal na kasuratan. Ano man na bagay, makakaya niya ito kung yaon kita sa kagurangnan. Gayon ang pinaghahalian niyang eksperyensya, iyon mga kadipisilan na inagihan niya, mga pagbalubagi sa siya, pagpakaraot sa iya. Minsan, kan mga tawong siring man sa iya, naghihinguwa man maging harani sa Diyos. Pero ang sarong tanda na harani kita sa Diyos, iyo ini, na minsan yaon kita sa katipisilan, nakakaya ta. Bako nin huli ta makusog kita, kundi yaon kita sa namumuot sa to, asin nagpapakusog sa to, ang kagurangnan. Kaya tinataraman sa to kan mga binasang ngunyan na ang mahalaga sa kagurangnan, iyo ang pagtubod na ipinapahiling sa pagkamuot. Sa tahon ng kadipisilan, ang pagtubod na ini, binabalo. Pero urog na nagiging tunay ang pagtubod na ini kung sa ugali kan tao, sa iyang pakikipagkapwa, uya, na mamatian man garay sinahiling ang pagkamuot na itinao sa iyan ng kagurangnan. Dipisilon po ini. Pero bakong imposible, sabi nga ni kan Ebanghelyo kan Domingo, sa Diyos, mayo nin imposible. Tinataram sa to ni Santa Teresa na mauton ta ang kabanalan na ini. Bot sabiyon ang pagiging harani kay Jesus. Asin harani kay Jesus, nakakaya niya to gabos. Si Blessed Carlo Acutis nagtaram, kung gusto tang maging banal, talagang dapat mauton ta ini, gustuhon ta ini, sa punto na ini ang pinakamahalaga sa sato. Sa punto na kaya niya itong bayaan ang anuman na nag-uulang sa to na maging harani sa Diyos. Mga bagay gayod na minsan marhay, pero nakakaulang sa pagiging harani sa Diyos, minsan ihan kaipuhan bayaan. Asin ang sisay man nagbabaya kan mga bagay ni para sa iya, tinatawanin balos na urog pa kisa sa binayaan niya. Ini ang pigapod na makagatos na balik. Kung igwang padusang balik na dadadangog kita sa orasyo imperata, igwang biyayang balik. An anuman na ginigibo niya to para sa mahal na Diyos, sinhulitan na mumutan ta siya. Kaipuan ta siya na palan na mauton ini, gustuhon ini, urog sa gabos. Kaya ang importanteng pangadji na dapat niya itong ipahayag sa kagurangnan, yun na ang kamautan na maging banal. Maging banal. Hagadon tayo nining biyaya dahil minsan dito naman inihinahangad dahil mas ginugusto tapan ibang bagay na kinabanon. Nagayod nagdadara sa to ng kaginawahan, pero may hangganan. Minalipas dahil nagdadanay. Pero ang mauting kagurangnan sa to, buhay na din kasagkoran. Asin ini nagpupungon yan. Asin ini nagiging posible dahil
iyo. Nasa Diyos. Nasa Diyos ang awa, sabi nga ni. Pero nasa tao ang gawa. Ang gawa, bot sabihon, sa kontekstong ini, mauton ta. Pag maot, gusto ta na maging haraniman ng God sa kagurangnan. Idulot niya aton sa tuyong mapabibilang banwaan na may pagsarig sa pagkamot asin pagmangnonin mahal na Diyos sa lambang saro sa to. Sabiyon ta, kagurang na ninanyugan sa mong pabibi. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Ang Santo Papa, mga obispo asin kapadian, tanganing ikapasabot ninda sa gabos na tawo, ang pagtubod na si Kristo, iyo ang aki nin Diyos na napadigdi, sa pagtubos sa to, mamibi kita. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Ang gabos na namamayo sa manlain-lain na banwaan, tanganing sindam magtubod sa Diyos, Ama asin kay Kristo na sa iyang sinugo, sa pagtubos sa to, mamibi kita. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Ang mga dukha, mga naghihilang, nagtitios, tanganing sumarig sa pagtubod sa Diyos, na mamuot sa inda, asin ki Kristo na nagtios, nagadan, asin nabuhay liwat, mamibi kita. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Kitagabos na uyas sa misang ini, tanganing magpasalamat sa balaog, nin pagtubod na inako, sa mga misyonero, sa haloy ng panahon, mamibi kita. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Para sa kay pahingaloan kan gabos na kalag sa purgatorio, para sa kalag ni Roberto Sr., Solomon, Delmer, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Para sa intensyon ni Aliana May Coltibo, ni Sarong Diboto, Anonymous, ni Mrs. Tagle, para man sa pasasalamat ni Rafkan Ramer, Merabuena family, ni Mr. and Mrs. Ramon Consort and family, pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurang na ninanyugan sa mong pamibi. Inanyuga amaan sa muyang pamibi, tukdoy kaming magsarig sa imong tabang, mauton ni manlugod, urog ika sa gabos, sa anuman na bagay digdi sa kinaban, asin ikakamutan niya mo sa bilog ming puso, asin buhay. Ininagad mi huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Katanungan, iwinawalat ko, ansa kong katanungan, sa indu'i tinatao, magdanay ka mo sa ko, sa induan kaugman ko. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sindong atang maako madugod, kan Diyos amang makakamhan. Ako un mandugod nin kagurang na nanatang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang aran, para man sa pakinabang niya ato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nanan sa mong mga atang magkanigo sa imong kadakulaan, kung kiisay labi-labing nagpapagaya-gaya an maludok na paglingkod ni Santa Teresa, huli ki Kristo,
na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. itaasan mga puso. Initaas mina sa kagurang na. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saan. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhanadaing kasagkoran. Tanga sa mga santos na nagdusay kan sa diri ki Kristo, para sa kadayan kan langit, angay magselebrar kan makangangalas mong probidensya. Uli kaiyan inapod mo girarayan tao sa kabanalan kan enot na ginikanan, as hindi nadara mo sa pagkamit nin mga balaog na makakamtan sa bagong panahon. Kaya kaibakan gabos sa santos sa sinangeles, sarabay kaming nag-oomaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banalan. kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, palaran ng minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadan banal, burabo din gabos ng kabanalan. Kaining mga tang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espirito, tanganing para sa mo, maginhawa ka sindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon. Nagkuha siya ng tinapay asin pagpasalamat, binaakini asin tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkonyamaning kali sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Mag-ako kamugabos, asin maginom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang duko, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibunindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubot, ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamaretan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ikamagdatong. Kaya kami nagroromdom kan siyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimayra kaming nagarang, kaming nagpapakinabang, kanhaw kasindugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbanan na kalakop sa bilog na kinabam. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan si imong lalawgon.
Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na ina nin Diyos, kay ba ni San Jose sa iyang esposo, kay bakan mga banal na apostol sa singgabos na santos na kay Topa, na kapagayagaya sa imo magkanigong maging kay ras kan buhay, na daing kasagkoran mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, hudi sa aki mong si Hesu Kristo. Hudi sa iya sin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos mang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan ka man nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman niya mo na yaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatongan kadayan mo, mangyarian bot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sural daw itong samuya ngunyam. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na rin kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, an katuninongan tanganing kaming natabangan kan simong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos, nakapurisawan mantang kami, nagahalad kan maugmang paglawmas in pagdatong kan sa mong para ligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadaan na sinang kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sindo, ang sakong katuninongan itinataw ko sindo. Ari pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraon ka mo kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara Kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban. Tawi kami, tawi, din katoninongan. Uyan kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan, ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa nasin ang sakong kalag mo, umayan.
kagurangan, Jesu Kristo, namutan mo si mong banwaan, sa Eucharistia itinao mo, ang pagkamot asinan buhay. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak nin kagurangan, ang sakramento mamurawayon, sa tuyang kamutanasin akon. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Diyos, ang familyang nagpapasakop sa imo, na pinabasog mo kan langit no na tinapay sa parog ni Santa Teresa. Gibuhang maugmang mag-awit kan sa imong mga pagkaherak sagkod paman, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasindo. Asin sa iyo. Sa pangataman si mapamibi ni Santa Mariang Berhen, bendisyonan kamo ning Diyos sa makakaman, anama asinan aki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga talanin kinapat, si Jesus taron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banwan, siya darun niya tuunyan. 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 Harayo haraniman, paduman